Ser, frer, lepep Seselwa, byenveni pour nou premye progranm pour lannen 2026. SPNM i akeyir ou ozordi. Dan kad nou premye progranm, nou pou vwar en diskour ki mon ti fer a lokazyon en rankont remersiman ki nou ti fer pour nou bann manm e siporter le 23 Novanm 2025. Annou swiv ansanm. Tou manm Komite Egzekitif SPNM, bann kandida eleksyon 2025, tou bann enterseser e siporter SPNM, bonn apremidi. I fer mwan en gran loner pour adres zot dan enn nou bann premye rasanbleman piblik ozordi. SPNM i en mouvman politik inik. Nou pou en mouvman ki pou met Bondye premye, pa zis mansyonn li detanzantan, me aktyelman garanti ki son standar e son parol i dan nou bann polisi e dan nou lapros e fason ki nou dirize. Nou pa pou kanmi pour priye e adore letan i neseser, parey nou fer ozordi. Nou konnen ki bokou politisyen i rod led sorselri, siperstisyon. Me nou, nou pou apel lo non Zezi kontinyelman. Amen. E nou garanti ki nou pa pou zanmen enplike dan okenn pratik sorselri dan sa nasyon. SPNM i parmi enn bann premye mouvman politik konservater Sesel. En mouvman nasyonalis ki egziste pour travay dan lentere Sesel e dan lentere Seselwa. Sa i pou dan tou keksoz ki nou pou fer. Toultan nou pou fer sir ki lentere Sesel e lentere Seselwa i toultan premye. Nou osi en mouvman popilis. Savedir nou pou garanti e anmenn bann lavwa bann dimoun ordiner devan. Pa zis bann privilezye, e bann travayer, bann manman, bann papa, bann dimoun ki siport bann fanmir, bann dimoun ki pe lite pour fer de bout zwenn. Nou ozordi osi en mouvman patriyotik e nou bi se pour met osi Sesel premye. Nou stil dirize i senpleman bann dirizan serviter. Nou vin devan pour senpleman servi sa pep, pa pour anrisi nou prop lekor, me pour servi sa pep. Dan sa dernyen 6 mwan, SPNM in konteste dan eleksyon e sorti katriyenm avek minimum resours. Nou'n menm bat bann gran non e politisyen byen etabli dan sa pei. E pour sa nou dir mersi Lesenyer. Nou'n kapab mobiliz preski 50 dimoun pour priye pandan sa eleksyon. E mon dir zot mersi bokou. Nou'n kapab mobiliz wit kandida pour wit distrik. E la mon anvi dir en mersi spesyal pour nou bann kandida. Pour SPNM, zot bann ero. Konman en dirizan, letan mon frekant bokou dimoun, bokou dimoun i koze selman. Me aksyon zero. Letan ou pous zot pour fer en aksyon, vreman met ou, annou dir, aksyon kot ou labous i ete, bokou dimoun i taye. Bondye pa'n apel nou pour vin bann kapon. Bondye in apel nou pour adyese parey en lyon. E nou pou kriye byen for, se la kanmiz. Pol i dir kler, menm si nou mor, nou benefisye. So, nou pou kontinyelman vin en lavwa dan sa pei e nou pou koze. Nou stratezi, nou stratezi tre senp. Nou pa pou zanmen maltret zot, nou pa pou zanmen malparl zot, nou pa pou zanmen gognard zot, denigre zot. Me lo zot polisi, nou pou koze e nou pou dir e nou met ater nou pozisyon. Mon krwar nou'n fer li deza e sa pe donn nou bokou respe. Pour bann kandida, mon anvi dir zot gro mersi. Eski zot kapab debout en pti kou, nou apresye zot. I annan bann zot in pran menm konze sabatik. E SPNM, isi napa, nou napa larzan, nou napa larzan. E nou zot in pran konze sabatik, savedir pran konze san ganny peye. E sa nou apresye zot en kantite. Zot in demontre kote zot leker i ete, akoz letan, letan dimoun ti pe zis konplent e koze, zot in debout, in fer aksyon, konteste pour zot distrik, e nou anvi dir zot en gro mersi, e mersi bokou. E nou apresye zot. Nou lobzektif dan sa eleksyon, se te pour met at least en kandida dan Lasanble. Se te nou lobzektif. Me selman, si nou bezwen en stratezi, inisyalman nou stratezi, se te met en kandida dan sak distrik, parey zot in vwar, i pa'n permet akoz bokou dimoun in koz avek, i annan bokou lafreyer, akoz dapre zot i annan konsekans ki vin avek dan politik. E nou, nou pe dir avek kretyen, byen for ki napa nanryen mal dan politik. Politik i pa en pese. Si ou get dan ou Labib, depi Zenez ziska Revelasyon, it's about politik. Letan pep Izrael, zot menm zot ti al kot Bondye, ti dir nou anvi en lerwa. Ou konnen zistwar, non? Bondye donn zot warning, dir zot egzakteman. Nou anvi en lerwa parey larestan nasyon. Bondye dir zot, asire, lerwa pou pran taks ek zot, i fer zot piti al lager, dir zot tousala, i dir wi, nou anvi parey. Bondye ti donn zot Saul. Nou konn zistwar, right? Apre Saul in vin David. Apre David in vin Salomon, non? In kontinyen, nou konn bann dimoun parey Daniel. E ozordi, letan nou get nou Labib, nou war sa bann dimoun konman bann ero. Me sa bann dimoun ti bann politisyen. Daniel ti advisor lerwa. Zozef ti premye minis an Lezip. Moiz ti lider lopozisyon. Wi. Moiz ti lider lopozisyon dan son pei. I ti al negosye avek Faraon pour les pep Bondye ale. Deborah ti en fanm, en fanm gerye, i ti en politisyen. Esther ti en larenn son pei. Sa bann dimoun ti bann politisyen. E donk, menm letan nou lir Nouvo Testaman, nou war politik. Se pour sa rezon ki nou dir, napa nanryen mal, i enportan ki nou vin lalimyer, nou vin disel osi dan sa lemonn. Lobzektif a nou dir se met en kantite Lasanble pa'n arive, rezon prensipal se sipor elektoral e lalwa elektoral ki vreman difisil pour bann nouvo parti antre dan Lasanble. Nou'n realize ozordi ki gras a SPNM, langaz politik Sesel in sanze. Zanmen mon deza tann en dirizan vin devan son pep pour dir, fer mwan ou boy, fer mwan ou nene. Zanmen mon deza tande. Senpleman SPNM in vini pour dir nou vini avek en polisi servi lepep. Dirizan i servi lepep, nou war en shift dan fason ki bann dirizan i koze. E pour premye fwa, sa pep i ganny vwar konman zot ki ansarz, e pa bann politisyen ki ansarz. E sa se gras a SPNM. Ozordi nou war politik i plis santre lo pouvwar e lanmen lepep. E zanmen nou deza, politisyen deza realize pour dir lepep i sakre. E si lepep pa kontan, i pou met ou deor. E lepep Seselwa osi, bonpe dimoun in vin dir mwan, mersi pour ouver nou lizye. Bonpe dimoun in vin dir mwan, nou'n ekout ou atantivman, mersi pour ouver nou lizye, akoz finalman dimoun in realize pour dir vre pouvwar dan lademokrasi se lanmen lepep, resours se pour lepep, tou keksoz se pour lepep, e politisyen i vini senpleman pour servi zot. E si nou pa kontan, pa nenport louvraz, nou ganny met deor. Pa nou dir ozordi politik pli santre lo pouvwar lepep, pouvwar i dan lanmen, i nepli dan lanmen politisyen. Ki nou ekspekte avek SPNM dan lannen 2026 an montan? En keksoz ki nou pou fer, se pour pouse e siport sanzman dan reform elektoral. En keksoz ki US pe propoze, ki pour antre, sorti 10% e vin 5%. Nou panse sa i ava pli ed nou at least kapab antre dan Lasanble. Nou pou kontinyen, si SPC i permet, pour en progranm politik tou le mwan. Nou anvi osi etabli en platform pour diskit bann lalwa ki pase Lasanble e rod pwennvi piblik lo sa size. So, i enportan nou kontinyelman konvenk lezot dimoun pour zwenn nou mouvman. Sa lannen nou pou fer nou premye konvansyon an 2026, kan vini, sa i keksoz ki nou pou fer. Nou pou osi, nou pou pouse pour etabli en komite dan sak distrik. Nou pou kontinyelman servi medya, espesyalman medya sosyal, pour anvoy mesaz relevan dan sak lokazyon apropriye. So, ozordi nou rasanble pour fer sel keksoz, pour pas letan ek zot e osi pour dir zot mersi. Mersi pour siport nou, en nouvo parti, mon konnen i en defi, en nouvo parti, pour donn nou sipor, nouvo parti, i paret danzere. Pour bann ki siport nou, dir zot mersi. Nou anvi dir mersi tou bann dimoun ki'n priye pour nou dan letan eleksyon. Mersi pour siport nou finansyelman. So nou konmans lo zero, nou napa en gro sponsor. Nou ankor napa en gro sponsor. So nou konmans lo zero e bokou bann keksoz ki nou fer, se atraver zot bann led e kontribisyon. So nou anvi dir zot mersi pour sa. En gro mersi pour sa. Mersi pour bann dimoun ki'n al ek nou lo teren. Mon war dimoun ti al ek fanmir. Mersi pour bann dimoun ki reprezant nou konman bann kontinyen, obzervater eleksyon. So nou vreman apresye, nou bann ki reste tar pour konte. So nou vreman apresye tousala. So nou anvi dir zot kontinyen siport SPNM e anmenn lezot dimoun pour siport nou. Ki Bondye i beni zot, zot lakour e tou zot bann demars, e ki Bondye i beni Sesel. Mersi bokou. SPNM, pouvwar dan ou lanmen. Sa ti konteni nou progranm pour ozordi. Dan nou prosen progranm, nou pou tous lo performans gouvernman aktyel e osi zot bidze pour 2026. Pa mank sa. Mersi byen pour swiv nou. Nou a zwenn laprosenn fwa. Mersi e orevwar.